Людмила Петровна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Быйыл муус устар ыйтан хаҕалаан Людмила уонна Петр Пестряковтар дойдубут президенин уурааҕынан төрөппүт килбиэнэ диэн ордены туттулар диэн биллэрии Сахабыт сирин эрэ буолбакка бүтүн дойдубутун тилэ көттө. Онон бүгүҥҥү күммүтүгэр биһиги эһигиттэн эһиги ыал историятын билэн-көрөн, эһиги ыал олоххут тутулун кытта билсиэхпитин олуһун диэн баҕарабыт. Онуттан кэпсэтиибитин эһиги ыал хаһан ыал буолар эбиппит диэн санааҕа кэлбиккит туһуттан хаҕалыахха. Биһиги 92 сылга билсибиппит. Уус Алдан Бороҕонугар кини армияттан хаҥа кэлбит этэ. Онно балтыта, двоюроднай балтыта билиһиннэрбитэ. Биһи онно бастаан билсэн баран оттон доҕордоһон ыртахпыт. Онтон январь ыйга онно уже холбоһобут диэн сыбаайба оҥорон 26 чыһылаҕа сахсаламмыппыт уонна 30 чыһылаҕа сыбаайбалаабыппыт. Саамай тохсунньу томороон ыйыгар эбит. Тохсунньу томороон тымныытыгар. Элбэх киһилээх сыбаайба буолбута. Сылаас баҕайы күн буолбута, оннооҕор хаар ууллубута. Ону дьоннор ол иһин билигин эһи саас сыбайбалаабыккыппатта дииллэр. Бирэме бадараан иһин тахсыбыта. Холобур, киһи соҕотох таһыдьан, хассыарда туран хомунан барара эмиэ улахан дьыала курдук буолар. Эн хассыардан хайдах хаҕаланарый? Туохтан хаҕаланарый? Мин хассыардам оттон ийэ-ийэ курдук хассыарда да туран ас бэлэмнээһинэ, оҕолор тэрийии диэн Сарда алтан артан уже тураммыт бэлэмнэнэбит, оҕолор аҕыстан үөрэнэллэр, ол иһин хойутаабат туһугар эрдэттэн туран чэ астарын астаан аһатан итии чэй иһэрдэн баран ыытар буоллахпытчы. Дьоннук оскуолаҕа бараҕын ааһабыт, уонна хааллартаан бараммыт үлэлии барабыт. Үлэлээн баран онтон эбэттэн киһи аны хомуйуута. Хайда дьиэбитин да оннук эмэ төттөрү ол же маршрутунан төттөрү хомуйаҕына. Это бу секцияларбыт, кружоктарбыт, ону таһынан да? Ону таһынан, аха, онно туох бириэмэ булаҥҥын. Ону бу улахан оҕолорун көмөлөһөллөр? Улахан оҕолор көмөлөһөллөр бөҕө буоллаадьы. Так икки дьиэнэн олоробут. Улахан үс оҕо бэйэлэр туспа ыал буоланнар Ильминскэй уулуссаҕа онно дьиэлээхпит, онно олороллор үс улахан оҕо. Биһи буоллаҕына били саастарын ситэ иликтери диэбиккэ дылы аха ылам ол атын хаҥа былырын хаҥа дьиэ ылыммыппыт онно олоробут аха. Бэйэм дьүөгэлэрим курдуктар, кыргыттарым. Улахаттарым да буоллун, кыраларым да буоллун. Бары оло дьүөгэлэрим диэн сэттэ дьүөгэлээхпин диэн. Оннук эбит. Интервьюга суруналыыска этэн турардааххын. Аха, кэм хардыытынан мин миигин оҕолорум ордук үөрэтэр курдуктар диэн. Ол туһунан эн бэйэн санаан туохханый? Оттон кырдьык билигин мин кыраларыгар үөрэттэҕим дии оҕолорбун дии. Бэйэм хайдах туттан, хаптан сылдьарбыттан, хайдах бу аҕаларын кытта кэпсэтэрбиттэн, иин көрөннөр оннук үөрэнэллэр буолла дьоҥҥо сыһыаны тугу игин ылыналлар буоллаҕа дии. А так буоллаҕына аһа мин билигин кинилэртэн үөрэнэбин. Кырдьык оҕолорум улахан оҕолорбуттан үөрэнэбин. Тугу сатыылларын, тугу хайыылларын. Мама маннык туох холобура диэн эттэххэ туора маннык үчүгэй баар мама маннык кириэн баар эбит бэйиэхин хабассыыр диэбит курдук аха синник булан талан иҥин дьэ онну оннугу ылыныаххын наада эбит иҥин диэн инник Людмила наһаа сөпкөттүн мин санаабар Мария Монтессори диэн ити педагогика эйгэтигэр учуонай эмиэ этэн турардаах оҕо бу алта сааһыгар эрэ диэри төрөппүтү үтүктэр диэн Онтон бэйэтэ туспа киһи буолар диэн этэр эбит. Аха, ол эбэтэр бу холобурунан иитии алта хаас кэнниттэн үлэлээбэт диэн этэр. Алта хааска диэри бу бэйэн тугу гынаргын оҕо үтүктэр диир эбит, онтон улааппыт оҕо бэйэтин халыыбынан барар диир эбит. Туох эрэ маннык билигин ордук чуолаан этэллэр. Сыаллаах-соруктаах, бу нууччалыы эттэххэ, миссиялаах буолуохтаах дииллэр. Ону эн оҕолоргор ити чааһыгар тугу сүбэлиигиний? Оҕолорбор ону үөрэхтэнэллэригэр ханнык төрөппүт баҕарбат буолуой, ийэ барыта, аҕа барыта оҕолоро сөптөөх суолу булуохтарын баҕараллар. То ол өттүгэр үлэлэһэбит, ким туохха сыһыаннааҕын көрөммүт, онон ырытабыт. Эдьиийдэр да буоллун, балтылар да буоллун. Олорон эрэнэ санааларын этэллэр. Бу эйиэхэ оннук бассаар, маннык бассаар диэн. Бэйэ-бэйэ кэпсэтии да быыһыгар оннукка киһи хайда эрэ син биир оннук таарыйан ылаҕын. Улахан кыыһым буоллаҕына, холобура кини наука өттүгэр, туох өттүгэр эҥин сыһыаннаах этэ быдан. Хайда эрэ математика эҥин ити туох өттүн ити өттүнэн буолан биһи кинини ити шаг будущее баран кыттыбыта, Питерга баран кыттан бастакы миэстэ буолан кэлбитэ. Иккис кыыһым тыл өттүнэн наһаа күүстээх даҕаны бэйэтэ пока суолун булуммакка сылдьар гынан баран Интэриэһэ баар. Интэриэстээх аһаа. Ону өттүнэн сайдарым буоллар диэн наар куруук этэбит. Бары да этэбит. Мин эрэ буолбатах, бары да этэбит. Аһаа тыл өттүнэн наһаа наһаа күүстээххин. Ылыммыт тылын холобура аҕыйах кэм иһигэр түргэн байтык үөрэтэн кэбиһэр. Туохтуур аһаа саҥарара иҥин быдан чуолкайдык быдан үчүгэйдик саҥараҕын дииллэр аһаа. Үһүс кыһын буоллаҕына оттон архитектура, дизайнер игин Айар эйгэлээх. Ай аһаа ол өттүн таба тутан билин ол өттүнэн сайда сылдьар аһаа үөрэхтэнэ. Аһамай ортоку кыыс Люда бэйэм ааппынан ааттаах кыыс кини буоллаҕына онус кылаас бары СПЛ-га үөрэнэллэр, Саха политехническай лицейга оҕолор бары онно үөрэнэллэр. Бэһис кыыс буоллаҕына волейбол өттүнэн бэйэтэ сөбүлээн дьарыктанан билин наарынан дьарыктана сылдьар. Бастакы күрэхтэһиилэр хаҕаламмыттара. Баран онно күрэхтэһэ кэлэр өрөбүл аайы. Иһин оттон санаатын иҥин кэлэн этэр. Оннук сыстым, маннык хайаатым, итикини охсуутун өккө көрөммүн таптым иҥин диэн те туохтанааччы этэр кэпсиир. Онтон кэлэр кыыс шахмат игин ити эмиэ математика өттүнэн арыйда. Бэйэтиттэн ирдэбиллээх баҕайы, оҥоруохтааҕын оҥорон баран тэйэр, хойдууру сөбүлээбэт игин те. Бары хэттиэн олох туспа майгылаахтар, бары тус-туһунан. Ити эмиэ дьикти баҕайы көстүүгэ. Биир дьонтон оҕолор уонна бары олох чыҥха атын буолаллар. Олох атын атыттар. Онто хаамай кырабыт аха эһээхэйбит буоллаҕа дии. Мурун бүөтэ. Мурун бүөтэ аха. Ону маны илиитинэн олорон эрэ оҥорорун, тугу эрэ тигэрин, игин наһаа сөбүлүүр. Бэйэтэ ис-иһиттэн уруһуйдуур, уруһуйу андьака сөбүлээн оҥорор. Те бу интернети хаһа-хаһа ким хайдах уруһуйдуурун көрөн, онон туохтаан бэйэтин никисиһиттэн үөрэнэр. Ити Людмила Петровна бэйэн бэлиэтээн эттин дии, кыра кыргыттарым Саха политехническай оскуолаҕа үөрэнэллэр диэн, лицейга үөрэнэллэр диэн. Аха, онтон бэйэн ити интервьюга кэпсииргитинэн улахан оҕолоргут нуучча дьыссаатын, нуучча оскуолатын бүтэрбиттэр эбит. Онтон ити кыраларгытын онтон туох ылынаңгыт, быһаарыныы ылынаңгыт сахалыы дьыссаакка уонна сахалыы оскуолаҕа биэрбит эбиккит. Ити эмиэ иитиигэ бэйэҕэ туспа көрүүгүт буолуо дии? Биһи бастаан дэриэбинэттэн куоракка көһөн киирэн бараммыт, били оҕолорбут куорат оҕолоругар бэйэлэрин атаҕастамматынар, игин диэммит туу, хайдах туу били эдэр буоллахпыт чи. Ол анааттан бастаан наар ол хайдара нууччалыы дьыссаакка эҥин биэрбиппит. Нууччалыы хатаан хаҥара үөрэннинэр диэммит. Оскуолаҕа киирэн бараннар хахалыы, нууччалыы олох буккуллан хаалбыттарыттан онтон ыксаан толкуйданныгыт. Аха, онтон толкуйдаатахпытчы бу оҕо наһаа буккуллар, наһаа ыһыллар эбитчи. Толкуйдуурбут нууччалыы уонна хахалыыга переводтуубут диэн истэн бараммыт дьэ онтон ол аха хапсабар быһаардыгыт. Аха, ону кэнники оҕолорбутун барыларын наар хахалыынан хайыннара син би куорат оҕото син би нууччалыы хаҥарар диэммит. Туох эмэтэ түмүгү көрөҕүт дуу? Ол быһаарыныыгыт? Ол быһаарыныыбыт. Ото улахаттарбыт билин сахалыы үчүгэй эмиэ хаҥараллар, суруйаллар. Нуучча оскуолата да буоллар били хахалыытыгар, хахалыы кылааһыгар биэрдэхпитчи. Ол иһин кэм суруйаллар, саҥараллар. Бу дьыл кэмнэрин олох мүччү туппаккаҕыт аата сир астаан, мас мастаан, аһаа, тыаҕа таххаргытын хөбүлүүр эбиккит. Эрдэ саҕалыыбыт диэбиккэ дылы. Били күөх улуу күннэ даҕаны дьэ ону хомуйсабыт. Бирээмэ куулунан хомуйан ону дьэ астыыбыт. Ону дьигинэн киһи наһаа элбэҕи хиэбэттик күөх луугу. Ол гынан баран Ону килиэккэ ууран сииллэр баллаан арыылаах килиэп диэбиккэ дылы. Оннук онон дьоннорбутугар эйин бэссэбит конечно төрөппүттэрбит уже хатаан хомуйбаттар. Кинилэр били оҕо хаастарын астара хим биир ахталлар, хим биир тугайыллар быллаадын. Кыһыны быһа супту остуолга ууран сииллэр. Хороҕор оттон сүрэҕэлдьииллэр. Конечно, ким да на үөрэ-көтө ол тиритэ хорута барыан баҕарбат буоллаа дьэ. Онуттан туохтуубун, күлүү гынабын. Дьэ, хомуйан бараммын бэйэм манна иннигитигэр соҕотоҕун сии олоруоҕум диибин. Кимиэхэ да бэссиэм оҕо диибин. Чэ күлэллэр оннуттан. Биир бассаллар, ону бассыахтаахпыт диэн бассаллар. Бэйэтэ туспа романтика диэбит курдук, онно айылҕа аһыыгын, моторканан бараҕын, игин ону астыыр хаҕанаттан кыралар барахсаттар ол сүрэҕэлдьии-сүрэҕэлдьии сыыһын хомуйаллар, ырастыыллар, ону отто биир онон манан олорон эрэн ону маны кэпсэтэн, күлүүлээҕи кэпсэтэн, тугу хайаан игин аһаан аралдьытаҕын. Тугу эрэ ыарырҕаттахтарына, уустугурдахтарына, кимиэхэ ордук күүрэн кэлэллэр дии саныыгын? Хүбэлэтэ кэлэллэр дии саныыгын? Хүбэлэтэ диэн финансовай өттүнэн буоллаҕына то аҕаларыгар сүүрэллэр. Ис турук өттө буоллаҕына ийэҕэ үүрэллэр буоллаҕа дии. Оннук үллэстии баар эбит эһиэхэ Оннук баар аха. Холобура диэн эттэххэ. Оҕо бэйэтин баҕа санаатын, бэйэтин тугун этэ үөрэниэхтээх буоллаҕа дии. Оччоҕуна киһи кини холобура быдан аһаҕас да буолар. Туох этэргэ дылы тугу санаабытын уже барытын этэн кини ис туругун билэр буоллахпыт оччоҕуна. Ийэ быһыытынан олоххо көрүүгэр бэйэн ийэн оруолун туһунан баһаалыстаһырдат эрэ. Мин ийэм Пермякова Марианна Петровна диэн. Кини миэхэттэн хаамай улахан холобур кини буоллаҕа дии. Этэргэ дылы били ыал буолан бастакы сыһыаммын кини аҕабар хайдах сыһыан сыһыанын тугун көрөммүн онтон холобур буолар холобур буоллаҕа дии миэхэ хаамай сүбэлэтэр хаамай хайыыр киһим ийэм буоллаҕа дии киниэхэ кини миэхэ хаһан да мөҕөн да туохтаан да будук эппэккэ наар сүбэлиир курдук онтон чэ бэйэм улахан киһим бэйэм быһаарын диэччи Ону олорон эрэн толкуйдаан, хайаан бараммын аны чэ бу сөптөөх быһаарыныы бу эбит диэммин сырдаттахпына маладьыас мин оҕом наһаа үчүгэйдик толкуйдуур диир. Холку баҕайы буолан оннук этэргэ дылы биһигини оттон эмиэ олохпутугар улахан көмө сүбэтинэн эҥин улахан көмө буолар буоллаҕа дьэ. Ону мин игирэ аҥардаахпын Света диэн. Ону иккиэ буоламмыт игин ону маны секреттэһэр, хайыыр игин туохпут барыта игирэбинээн иккиэн буоламмыт иккиэн бииргэ улаатаан иккиэн ону маны секреттэһэр, хайыыр игин туохпут барыта игирэбинээн иккиэн буоламмыт иккиэн бииргэ улаатаан иккиэн ийэбит отто икки кыыһы көрөн-истэн хаамай кини биһини Бу игирэ кыргыттары иллээх-эйэлээх гына улаатыннарар эмиэ улахан үлэ түмүгэ буоллаҕа дии. Оннук ээ. Бэйэн ийэ буолан олороҥҥун. Холобур, биирдэ эмэтэ маннык хайаа эмэ түгэҥҥэ уу үтүкчү ийэм курдук быһыыланным, ийэм курдук хаҥардым диэн бэйэҕин тутан ылааччыгын да биирдэ эмэтэ. Бар бөҕө буолла. Оттон уонна бэйэм даҕаны ийэбин били туох оҥостор буоламмын, холобур оҥостор буоламмын, кини курдук буола сатыыбын. Оҕолорбор эҥин эмиэ оттон ийэм миэхэ маннык сыһыан сыһыаннаһар этэ эҥин диэн туохтаам ханааммын наар ийэм курдук ийэм буола сатыыр. Онон сирдьит оҥостоҕун Сирдьит оҥостоммун аха. Онон кэргэммэр сыһыаным эмиэ оннук. Ийэм били аҕабар сыһыанын көрөммүн оннук. Ийэлээх аҕан сыһыаннарыгар тугу ордук бэлиэтээн этиэн этэй бу бу маннык кыдьык сыһыаннаах буолуохтаахтар эбит эр киһи уонна дьахтар диэҥҥэ. Ото эйэлээх баҕайылар иккиэн наһаа маннык хаһан даҕаны кинилэр маны тугу эрэ олох этиһэн дьэ туохтуу олороллорун иҥин өйдөөбөппүн. Ыһыахтамматтар диэн. Ааһа, оннук иһин олох өйдөөбөппүн. Биирдэрэ хайда эрэ маннык ыгыллан бардаҕына биирдэрэ уоскуйан биэрэр иҥин инник инник сыһыаннаахтар аһаа кинилэр. Ол иһин ону үтүктэбин дуу хайдах дуу аһаа. Истиҥ сыһыан туохха олоҕурарый эн санааҕар? Киһи бэйэ-бэйэтин сөбүлүүр киһи этэргэ дылы били аҥарын хомотуон баҕарбат буоллаҕа дии. Дии ол онтон бастакыта хаҕаланара буолуотта. Биир киһи кыыһырдаҕына бу дьиэ атмосферата барыта уларыйар буоллаҕа дии. Онно аны буоллаҕына ийэ аҕа диэн били оҕо барыта маннык саамай главное били дьонун көрө сылдьар оҕолор эҥин сразу куттара сүрдэрэ оннук ыһыллан хаалыан эмиэ сөп буоллаҕа дии. Ол иһин киһи бэйэтин бэйэтэ туохтуур туттуна сатыахтаах. Киһи хаһан да үөрэнэн бүппэт диэбит курдук. Киһи бэйэтэ бэйэтин бэйэтэ хаһан баҕарар туохтуу сылдьыахтаах. Хонтуруоллана. Хонтуруоллана, аха. Хонтуруоллана сылдьыахтааххын бэйэм бэйэҕин иитэҕин диэбиккэ дылы. Ис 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 эйгэҕин бэйэм бэйэн Тэһэптээх баҕайы этии дии, ити тоҕо диэтэххэ киһи ис туругун хайдарын тохтото уһуктааххын буоллаҕа дии. Тохтоппоккоҕун. Бу бириэмэ уларыйыытын кытары бэйэҕин такайа сылдьыахтааххын диэн, тэҥҥэ уларыйан биэрэ сылдьыахтааххын диэн да. Ийэбит, аҕабыт бэйэлэрэ аҥардас баалларынан даҕаны холобур буолаллар буоллаҕа дии. Оннуттан эдэр бу элбэх оҕолоох ыал, элбэх оҕолонорго соруктаммыт ыал эдэр эрдэхтэринэ бу саҥа суолгутун тэлэн эрдэххитинэ көмөлөр оттон улахан буоллаҕа дии. Биһи манна бастаан куоракка киирэн бараммыт ити кэргэним дьонун кытта, Пестряковтары кытта биир дьиэҕэ олордохпутчи. Онно эйэлээх баайытык олорбуппут. Кыра баҕайы дьиэтэ даҕаны эдьиийэ эмиэ баара оҕолоруна. Ону үс сиринэн муннуктанан үчүгэй баайытык эйэлээх баайыт олорбуппут ээ. Ким даҕаны туохха даҕаны кыыһыран дукуйахаттан ду туохтуу сылдьара өйдөөбөппүн. Аны эйэлээх баайытык үчүгэй баайытык олорбуппут. Дьиҥэ хостор айан кыра кыра баҕайы хостор игин этэ даҕаны. Иһин оттон алсан оннук сылдьыбыппыт диэбиккэ дылы. Кыра коридорунан игинчэ хайда эрэ били чыбы игин диэбит курдук ары чэпчэки сыанаҕа хаччыбыт да кыра соҕус этэ буоллаа дьи ону ханана оннук ханаан ылаары сылдьан бараммыт кэргэним оруобуна баһаарынайга үлэҕэ киирбитэ онно бастакы үлэтин күнүгэр чыбы дьиэтэ умайан хаалан сыалый биир семья суох буолан хаалбыт этэ. Ол онтон сүрэҕэ дэлби били туохтаан кэллэҕэ дьэ. Онно кэлэн олох чыбыны ылбат эбиппин диэн. Дьэ онтон ол бу чааһынай дьиэ ылар эбиппит диэн ханаан ити Сайсаарга Ильминскэй уулуссаҕа ылбыппыт учаастак уонна биир биир сайын иһигэр туттан күһүн уже киирбиппит дьиэбитигэр аһаа. Онно бу хас сыл олордубут ол дьиэбитигэр сүүрбэттэн тахха сыл олордубут уонна былырын ол бу баһаарынай үлэлээбит туоҕунан на улучшение жилищных диэн туохха киирэн онно хаччы кэлбитинэн ити өссө биир дьиэ ылынныбыт. Уонна саастарын туола илик оҕолорбутун туппутунан онно көһөн хааллыбыт. Ол иннинэ ол Ильменскэйгэ хас буолан олордубут? 14 төбөтүнэн 14 киһи дьиэ. Төбөлөөҕүнэн Төбөлөөҕүнэн 14 киһи буолан олорор дьиэбит. Ону тоннум даҕаны үчүгэй баайтык үөрэн-көтөн эмиэ бэһиэлэй баайтык олорон буоллаҕа дии. Киэһэ дьэ бары мустаммыт дьэ күлүү-үөрүү эмиэ били уочаратынан аһааһын иин диэбит курдук. Улахан кыргыттарым наһаа көмөлөр. Кыра кыргыттарым билин иитиилэригэр эмиэ кинилэр тэҥҥэ миэхэ көмөлөһөллөр. Кинилэр холобура миинээр быдан современный дьон буоллахтара дии. Ол иһин билиҥҥи олоххо быдан этэргэ дылы билиилэрэ-көрүүлэрэ үрдүк буолан онтукаларын били балтыларыгар кэпсииллэр, барын сүбэлии сылдьаллар. Ону кытта мин эмиэ ийэ киһи буоларым быатна эмиэ тону маны сүбэлэһэбин эмиэ хайыыбын. Балтыгын Светлананы ахтана аһардын игирэн аҥарын. Төрүү тахсан баран истэхпинэ, кини кэлэн киирэн дальше оҕолорбор ийэ буолар диэн. Оннук. Салгыы киирэн оҕолорбор ийэ буолар. Оннук оҕолорум олен иккис ийэбит дииллэр. Балтыбын аха. Оҕолоно бараарыбын дьэ ыксал баа буолар буоллаҕым дьэ. Аны дьэ бу баран эрэбин диэн буолар. Кини буоллаҕына суол игин ол кэмҥэ хорох хорох кэмҥэ суол игин суох кэмигэр өрүһү туораан кэлэр этэ. Хатыы. Хатыы. Дьэ Дьэ ону кытта аны ас сүгэр. Били дьэ эт Кэһиитин. туох иһин диэбит курдук балыһаттан таҕыстаҕына дьэ бу ынах туҥунан Мииннээн. миинниэм диэн аһа онтун сүгэн кэлэхтиир. Аны ас буһара-буһара кэргэмминэн ол миэхэ ыытар. Туох да билээмискэ миискэнэн ас кэлэр ону хата ол тула чүөчэлэрбэр им бэссэбин оҕолорум били таҥастарын бэлэмнээн хайаан дьэ балыһаттан таххарбар барытын кини бэлэмниир. Арай. Ээ, кыра кыыс бары. Онно успейдаан кэлбэтэҕэ, онтон уже улахан кыргыттар бэйэлэрэ көрөр буоллахтара дьэ, ону кэргэним бэйэтэ таҥас ылан эттэ, ону буоллаан биһиэнэ били оруобуна тохсунньуга оҕолонноҕум дьэ. Тохсунньу тымныытыгар кэргэн сааскы таҥаһы ылан аҕалбыт. Ону этэбин ээ, бу бачча эһэттэ оҕо тухары наар ол игирэ маҥара бэлэмниһырыттаҕа дьи. Ону дьэ биирдэ ол бэйэтэ дьэ бэлэмнээбитэ. Ону инньэ гынаммыт күтүөппүт били куркатыгар суулаан таһаардыбыт оҕону. Ити курдук ити наһаа чугастык көмөлөһөн, өйөнсөн, убансан, итинник истиҥ сыһыаны эн оҕолоргор эмиэ олохтуохатыыгын буллаҕа дии. Оннук. Кэргэним да өттүттэн бииргэ төрөөбүттэр эмиэ көмөлөөхтөр, биһиэхэ дьахай көмөлөһөллөр. Бииргэ төрөөбүт ити быраата Филя, эдьиийэ Лариса эмиэ дьахай көмөлөһөллөр. Бэйэлэрин баҕа санааларынан элбэх оҕолоох убайбар, бырааппар дии-диилэр, аһаа, эмиэ дьахай көмөлөһөллөр. Син биир хайдах да соҕотоҕун хобус соҕотоҕун этэргэ дылы били кыайбат. Эн холобура эйигин өйүүр, эйигин эрэнэр дьон баар буоллаҕына, оччон биирдэ эн кыайыаххын сөп. Санаан кытары кытаатар буоллаҕа. Аха, онно мин ийэм холобура бииргэ төрөөбүттэ диэн соҕотох буолан наар били элбэх бииргэ төрөөбүттээхтэри көрөн ымсыыра улааппыт этэ. Ону биһиэхэ наар инньэ диир этэ. Оҕотох буоламмын аны онон баһаалыста оҕолонор буолахтына хаатар иккилии оҕолонун оҕоҕутун соҕотохтуу эрэйдээмэн диэн наар инньэ диэн били баҕа санаатын этэр этэ аһаа ону билигин кыргыттарбар этэбин инньэ диэммин эһи бу элбэххит эһи бары холбоон хаба түстэххитинэ тугу баҕар кыайаҕыт диэн биир хатаабатын атын сатыаҕа холобура дии Ол этэргэ дылы биир сир астаабат буоллаҕына икки сир астыа уонна оттон бииргэ төрөөбүттэрин көмөлөһө. Кэпсээбитин курдук бары туспа-туспа интэриэстээхтэр эбит. Эйгэни барытын хабар курдуктар. Оннук курдук. Дии ол иһин бэйэ-бэйэлэригэр кырдьык ситэрсэн биэрэр курдуктар. Ситэрсэллэр буолла. Тугуна эйэлээхтэр бары. Ото оҕолорум чугастар дии саныыбын мин бэйэм санаабар. Туох ханааларын иһин кэлэннэр араазы кэпсииллэр. Тугу эрэ ыарырҕаттылар, хайаатылар. Мунаахсыйдылар. Мунаахсыйдылар, аһаа кэлэннэр син биир. Сүбэлэтэллэр. Сүбэлэтэллэр. Улахан кыргыттарбын кытта бирээмэ олох 12-ге диэри кэпсэппит буолабыт. Бэйэбит өйдөөбөккө хаалабыт ону. Аҕабыт дьэ таххан кэлэр ону. Кинини бары көрөн баран тохтоон хаалабыт, көрөн баран олоробут ону. Утуйунча чаас ыраатты киһини утутум утутумаары гынныгыт диир. Батугураһан Биһи ол ону күлсэ уһуох хороҕор били батугураһан олороҥҥун эмискэ мына улаатан улаатан диэбиккэ кэнникинэн ола алларастыы күлэҕин диэбит курдук аха. Бу эр киһи уобараһын дьиэ кэргэҥҥэ дьахтар оҥорор диэн. Ыал ийэтэ оҥорор диэн. Мин аҕаларын убаастыы, аҕаларын этэргэ дылы били туох оҥостоллорун баҕарабын. Өрө тутан. Өрө тутабын, аһаа. Подростковай иин кэмнэригэр да, холобура, утарылаһа хайыын хатыыр кэмнэригэр аҕан этэрин бастаан толкуйдаа диибин, ол кэнниттэн утарылас диибин. Тоҕо диэтэргэр кини эйиэхэ хаһан да куһаҕаны баҕарыа оҕо кини эппитэ иһин биир хаһан баҕарар сөп буолар диэн ханааны киллэрэбин наар ол кыргыттарбар тоҕо дьиэтэргэр биир оҕо тараласта да үтүктүһэн эмиэ оннук бара туруохтара дьэ холобура дьи сыһыаммыт игин барыта уларыйан уже туохтаан барыан сөп буолла бу киэҥ улахан семья ыһыллан түҥтан баран хаалыан сөп буоллаҕа дьи аҕа буолла самый главный киһибит диэбиккэ дылы бэйэлэрэ да инньэ дииллэр онон бары наһаа аҕамсахтар аҕаларым бары наһаа сөбүлүүллэр ис истэриттэн олун бирээмэ хороҕор чүкэй оннук маннык дииллэр аҕаларын таптыыллар аҕай Людмила Петровна, дьэ киэҥ туттар кэргэнин туох идэлээҕий, киминэн тугунан үлэлиирий, туох дьарыктааҕый, ол туһунан баһаалыста биһиэхэ сырдатара. Мин кэргэним Пестряков Петр Филиппович МЧС-ка үлэлиир, төрдүс чаас начальнигынан. Кини тоҕон аҕыстан үлэҕэ киирбитэ. Онно боростуой байыаһынан киирдэҕэ дии. Уонна итинник хас кэрчиктэри бэйэтэ ааһан үрдээн. Ол начальник части буолан билигин Үлэтин олорор. түмүгэ. Билигин олорор. Бэйэн кэргэҥҥинээн Петр Филипповичтыын олорбуккут 29 толору сыл буолбут эбит. Быйыл Аха, кэлэр сылга тохсунньуга 30 сылгыт буолар эбит. Иллээхтик, эйэлээхтик уһуннук бииргэ олоруу кистэлэҥэ туохха сытарый? Бэйэ-бэйэбитин өйдөһүү буолла самое главное, ону убаастабыл. Бэйэ-бэйэҕэ убаастабыл диэн. Эн сөбүлүүр, убаастыыр буоллаххына утарыласпакка этэргэ биир санаанан сылдьыы буоллаҕа дии. Сүбэлэһэбит, мечтайдыыбыт, аҕай ону-маны чэ иккиэн олорон эрэммит наар оннук гыныахпыт, маннык гыныахпыт игин дьэ онтукайбытын дьэ уонна маны толоро сатыыбыт игин чэ. Бэйэ-бэйэбитин кытта элбэхтэ кэпсэтэбит. Тугу баҕарарбытын, тугу хайыырбытын дьэн олорон эрэммит мечтайдыыбыт. Киэн туттарым диэн оттон андьахай үлэһит киһи. Этэргэ дылы били тоҕоһоонус ыарахан кэмнэргэ үстүү-түөттүү үлэнэн үлэлиир этэ. Дьиэтигэр бирээмэ көстүбэт да буола сылдьыбыта биир кэмҥэ. Ону ити үһүс кыыспыт үс сааһыгар диэри аҕатын көрбөтөҕө. Кини утуйа сыттаҕына үлэлии барар этэ, кини утуйа сыттаҕына үлэлээн кэлэр диэбит курдук. Хороҕор били таксилыы сылдьан наһаа сылайан олбуорун таһыгар кэлэн массыынаҕа утуйан хаалбыт буолар игин этэ. Онтон арай биирдэ киирэн кэлбитигэр арай оҕом дьэ сарылаабытынан сүүрэн ахан кэллэ миэхэ. Уонна олох кэннибэр саһан хаалла. Онон иккиэн олох бирээмэ сүрэхпит хамсаан бу оҕобут оннооҕор бу туохта Атыҥыраата диэн. Атыҥыраата диэн аһа. Онтон ыла дьэ арый оҕолорго внимание биэрэн киирэн барбыта. Куруутун бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт. Мин тугу эмит санаабын, туохпун толоро сатаар. Оҕо бу маны оҥоруохтаах дьиэтэ даҕаны онтукатын олох оҥорон научнай оннук маннык туохха улахан кыыспыт наһаа элбэх кыттар этэ ол аайы дьэ ол туохтарын бараннар дьэ оҥоруу ону эккирэтиһии дьэ прикладной материал эккирэтиһии оҥоруу дьэ хайаан да баар оҥороллор мээнэ эр киһи дьиҥэнник оҕоҕо олох чугас сыһыаннаах диэн аҕыйахтар ээ Биһи аҕабыт буоллаҕына ити оҕолорун сайдалларын туһугар наһаа кыһанар. Бу оҕо тугу билиэхтээх диэн. Үһүс уонна төрдүс кыыс улааталларын саҕана улахан ээ били төрдүс начальнай бүтэрэллэрин саҕана этэ. Хайан да Питергэ баран кэлиэххэ кинилэр билин историяны үөрэтиэхтэрэ бу биллинэр көрдүнэр диэн. Онно оҕолорбутун ыллыбыт даҕаны икки кыыс ыллыбыт даҕаны көтөн хааллыбыт. Онно тиийэн театрга һырытыннаран, музейдарга һырытыннаран, билин ити историяны ин анчаха сөбүлүүллэр аха. Бу маны Питерга баара диэннэр дьэ ону саныыллар билигин даҕаны. Оҕо билиэхтээх, оҕо хайыахтаах диэн наһаа инник көрүүлээх көрүүлээх аха ол иһин ити музейдарынан туохтарынан иһин һырытынара сатыыр наар инник улахан куораттарга сатаан сылдьа үөрэниэхтээхтэр иҥин диэн инник илдьэ барабыт оҕолору аха илдьэ баран һырытынарабыт көрдөрөбүт волейболу өрө тутан дьэ сайыннаран хайыыр элбэх уол волейболист уолаттар ити үлэҕэ ылан дэлби ону волейбол өттүнэн сайыннаран кини ол бэйэтин оҕолоро барыта кыыс буолбутунаанньа үлэтигэр барыта уолаттар Хата онтуката эмиэ тэҥниир курдук Ол иһин кини билин ол кыргыттары эрэ иитэ сылдьыбат, кини уолаттары эмиэ иитэр. Былырыын элбэх ситиһиилээхтэр этэ. Кинилэр Динамоҕа бараннар иккис буолан кэлбиттэрэ. Хаха үрдүттэн маннык хаһан да ыла иликтэр, иккис миэстэҕэ тиксэ иликтэр этэ диэн ол хаҕана үөрэн кэлбиттэрэ. Бу МЧС волейболугар эмиэ Москваҕа баран эмиэ иккис эмиэ буолан кэлбиттэрэ. Уже иккис сылын бастакы бастакы миэстэни ылаллар бу Дальний Востокка. Аха. Бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн били Спартак Москва Спартак футбольнай клубун ыалдьааччыта. Онтон оҕо эрдэҕиттэн буоллаҕа дьэ эмиэ кини төрөппүттэрэ аҕата киниэхэ үөрэппит туохтара буоллаҕа дии. Ол онон кини хайдан били спортка наһаа тардыһыылаах. Ол иһин ити волейболу били өрө тутан сайыннарар. МТС-ка үлэлиир уолаттары хомуйан били сахалыы многоборье сахалыы көрүҥүнэн уонна баһаарынайдар бэйэлэрин көрүҥнэринэн эмиэ киллэрэн оннук хаста даҕаны оҥоро сылдьыбыта. Спортка дьаныардаах оҕолору таба көрөн кини инник поддержкалыыр. Дьарыктаах оҥорор буллаҕа Дьарыктаах оҥорор. Көмөлөһөр. Киһи үлэнэн эрэ буолбакка, туох эрэ эмиэ сүрэҕин баҕатынан дьарыктаах ырыттаҕына, үлэлииригэр даҕаны чэпчэки уонна интэриэһинэй курдук буолара буолуо дии. Бииргэ үлэлиир уолаттарын эмиэ уол оҕолорун курдук иитэлиир эбит. Кинилэр кытта оннук дьарыктанар, дьарыктаах оҥорор кинилэри. Онтон бу хэттэ кыргыскыттан, кыргыттаргытыттан үскүт кэргэннэрдээхтэр. Икки табаарыстаах диэтибит, биир кэргэннээх диэтибит, хокуон хараҕынан. Ону дьэ ити үс уолаттар эһиги ыалга бэйэҕит уолаттарга курдук кэлбиттэрэ буолуо дии. Кинилэр аҕаҕыт кинилэри кытта сыһыана туохханый? Аты биһи аҕабыт табаарыстара дьиэбит. Тоҕо этэргэр бэйэлэрэ даҕаны эмиэ били аҕата эҥин хоокулааппыттар эҥин икки уол. Онон аҕа сыһыаныгар били баҕараллар быһылаах. Ол иһин үчүгэй баайтык аһаа сразу ылыммыта киирэллэригэр. Тэҥҥэ туох буолла, тугу эрэ оҥоруу, туох эрэ хайааһын буолла уолаттарын ыҥыран ылар. Уонна дьэ бары тэҥҥэ оҥороллор. Саба түһэннэр оҥороллор. Онно буолла хатаабат өттө үөрэнэр, игин диэбит курдук ити уолаттарын маннык көрдөрө биэрэр. Бу маннык гынын, итини маннык оҥоруохха сөп диэн. Онон булка иһин улахан сыһыана суох. Ол иһин чэ кини үксүн били тутуу өттүгэр эҥин сыһыаннаах. Дьиэ тутуута, ититиини эҥин бэйэлэрэ спокойно тардаллар барытын дьиэни олох бүтүннүү барытын оҥороллор. Сыһыаннаахтар онон ол көрдөрөн биэрэр буола оҕолор эмиэ били билбэт өттүлэрин туохтууллар буолла. Сүбэлэтэллэр, үөрэнэллэр. Ну, уолаттарбыт диибит аха. Уолаттарбыт диэн ааттыыбыт. Эһиги аҕаҕыт кулун тутар аҕыс күнүгэр төрөөбүт. Аан дойду дьахталларын күнүгэр күн сирин көрбүт эбит сөп. Сыл аайы дьахтар күнүгэр биһиги наар бырааһынньык быдьаһабыт. Бырааһынньык буоллун диэммит биир эмит рестораҥҥа маннык туох остуол сакаастаан онно дьэ бырааһынньыктыыбыт. Улахан остуол буолаҕаппы билигин Улахан остуол буолабыт аха. Толору тиийдэххитинэ. Оннук курдук аха. Күтүөттэрдээхпит үс. Оттон биир хокуоннай күтүөт, икки буола кандидаттар. Эһиги Петр Филипповичтыын эбээһэ оруолугар сылдьаҕыт буоллаҕа дии. Үс сиэннээхпит, үһүн кыргыттара. Улахан сиэммит ол гимнастиканан дьарыктанар. Иккис сиэн буоллаҕына футболунан дьарыктанар. Дьонун үлэлэтээри кыраларыгар көрсөр буоллаам дии. Таптыыр оруоллаахпын диигин Таптыыр, атаахтатар оруоллаахпын аа. Уонна бэйэҕит ийэҕит, аҕаҕыт, онон бэйэҕит иитэҕит диэн буолар ба. Биһи буоллаҕына ол оҕоҕо оҕо кэллэҕинэ аһатааһына, минньигэһинэн күндүлээһин, сыллааһын. Бу күннээҕи олоххор тапталы эн туохха көрөҕүнүй? Таптал диэ. Таптал диэн оттон ылан көрдөххө, таптал ийэҕэ, аҕаҕа, таптал дойдугар диэбит курдук буоллаҕа Киэҥ далааһыннаах өйдөбүл. Киэҥ буоллаҕа дии. Эн оҕолоргор оттон бэйэҕин хайдах өйдөрүгэр хаалыаххын баҕараргын көрдөрөҕүн. Ол онтон эйиин кинилэр таптыыллар, хайыыллар буоллаҕа дии. Мин санаабар холобура уопсай киһи бэйэтин майгыта туга ити тапталга кэнники кубулуйан барар буоллаҕа дии. Бу ийэ, аҕа өйдөбүлэ кинилэргэ тапталы кытта ситимнээх буолуохтаахтар диэн. Бу улахаттарбыт бэйэлэрэ туспа ыал буолбут дьоннор буоллаҕа дии. Бэйэлэрин туохтарынан толкуйдарынан толкуйдарынан олороллор биһиэхэ сүбэ эрэ ыла кэлэллэр диэбит курдук. Мин дьонум даҕаны улаханнык орооспотохторо биһиэхэ холобура эдэр эрдэхпит. Кыратык кыһырсыын тахаарыгына оо таһырдьа тахсын диэн уопсай дьиэ тугун ыһыман диэн бар туохтууллар этэ. Ким да дьики да буолбаттар, кими даҕаны өйөөбөттөр просто этэргэ дылы. Оннук же оннук хал туохтаата. Ол иһин билим биһи эмиэ оннук холобура оҕолорбутун улаханнык орооспоппут. Көмө көрдөөтөхтөн онто көмөлөһүөхпүт. Но итини гынан маны гынан иин диэн хоох оннук суох. Такайыы хуох. Хуох. Онто ити марын этин аһарбытын ди. Бу дьиэ биир киһи настырыанньата туруга уларыйдаҕына дьиэ иһигэр бу турук эмиэ уларыйан хаалар диэн. Ким эрэ дьон настроениета буорту буолаары гынна, ким эрэ кыыһыран ньиэрбинэйдээн барыбытын ыһаары гынна диэн ким ону тутан ылан уоскутарый? Бастакынан ордук. Оннук буолаары гыннаҕына. Аҕабыт буолуо чэ. Биир эмэ кыыс дьэ маннык кыыһырбыт курдук иһин буоллаан эн тоҕо кыыһыраҕыный билин эн кыыһырдаххына бу балтыларын эдьиийдэрин бары кыыһыран барыахтара дии. Диэн инник хайыыр аха. Оннук чэ бастакынан кыдьык аҕабыт быһыылаах аха. Араската да бэлиэтии кини көрөрө буолуо. Кини көрөрө аха. Ордук барыбыт били настроениебытын кини көрөр буолла. Кыргыттар араас буллаҕа дии. Аҕыс киһи тустуунан туспа туспа араас майгы буллаҕа дии. Биир үгэстээхпит аһаары олороммут наар алгыс этэбит. Хайа, үчүгэй баҕайы эбит. Аһаабытын алгыс буоллун, сиэбитин сэниэ буоллун диэн аһа алгыспытын хайаан да этэн баран биирдэ аһыыбыт. Орто кыыспыт билигин ол онус кылаас. Дьыссаат ээ ол уһуйааныттан кэлэн аһаары күнүс аһаары олорон арай бэйэтэ бэйэтигэр үчүгэй баайытык аһаабытым алгыс буоллун сиэбитим сэниэ буоллун уонна маахтаал э уонна минньигэстик аһаа диэн баран маахтаал диэн баран үчүгэй аһаан киирэн барда ону көрөн баран күллүбүт аҕай уонна дьэ онтон тутан ханна наһаа үчүгэй эбит диэммит аһа онтон били хабан ыламмыт дьэ бары маннык этиэххэйин диэн ону хаатаан хаҥарар буоллун хаҥарбат буоллунар бары дьэ үтүктэн хаҥара биэринэллэр баллаадьы уһун баайы баллаадьы холобура хатаан хаҥарбат оҕо кыра оҕоҕо дьэ ону хим бир үөрэтэр аҕыйах кэминэн уже тэҥҥэ хаҥарар киһи буолар үксүн ити киэһээҥҥи аһылыкка били бары мустууга онно туохтуубут ити алгыспытын этэн аһаа бырааһынньык буоллун туох буоллун хайаан да били тула мустан аһы остуолга олоруу буолла даҕаны хайаан да бастаан алгыспытын этэбит Итиэн уопсай кэпсииргиттэн толкуйдуур эбит буоллахха сахалыы кут-сүр тыын хайаантар даҕаны бу омукка баар буолуохтаах омук ыччатыгар баар буолуохтаах диэн ол аата эһиги ыал ирдэбиллээххит, тутуллааххыт, быһылаах дии. Онно иккис кыыс кэргэнэ таджик туохтаах, омуктаах. Ону буолла биһи кинини ол хайаан да сахалыы диэбэппит, оҕоҕор били бэйэн тылгын эмиэ үөрэт диибит. Тоҕо дьиэтэргэр эн бэйэн омуккун эмиэ били оҕоҕор хайыахтааххын диэммит. Онно бэйэбит өттүттэн эмиэ сахалыы эмиэ үөрэтэбит. диибит эн бэйэн омугун тылгынан буллаҕына бэйэн эмиэ үөрэт диибит Эһиги ыалга ити кэпсэтии, сүбэлэһии диэн баар хуола эбит дии. Үчүгэй баҕайан тукайгыт көмө буолар аҕай буллаа дии. Буолан аха. Киһи ис санаатын ото кэпсэтэҥҥин эрэ билэр буоллаҕын дии. Кэпсэппэтэххинэ бүтүннүү бүөлүнэ сырыттаҕына хаттан билиэххиний батта. Киһиэхэ таһаамай главное туохха тыл бэриллибитэй кэпсэттинэр диэн бэрилиннэҕэ дьи. Хайа эрэ оҕоҕо бириэмэ болҕомто тиийбэтэх курдук буолуон сөп буоллаҕа дии. Ким эрэ ким эрэ бу миэхэ хитэри тапталларын биэрбэтэхтэрэ, болҕомто уурбатахтара, ордук бу улахан эдьиийбэр дуу, балтыбар дуу, кини кружоктар этэ, секция этэ диэн эмиэ кэнники тахсан кэлиэн сөбө буолуо диэ. Оҕолорум хаһан да бу эһи миигин таптаабаккыт игин диэн тылы игин эппэтэхтэрэ баччааҥҥа диэри. Биһиги наһаа үчүгэй условияҕа олорор эбиппит игин диэччилэр. Эмискэ баайыник сылдьан эрэ инник хайыыллар ээ. Ханна эмит атын сыана быһаллар диэ. Ааһа, туох этэллэр. Наһаа үчүгэй условияҕа олорор эбиппит игин дииллэр. Оттон дьоммут игин биһиэхэ сыһыннара игин үчүгэй баҕайы эбит диэннэр бэйэлэрэ көрө сылдьаллар. Ол биһи эппэппит гынан баран бэйэлэрэ ол көрө сылдьаллар оннук оннук сыаналыыллар сыаналыыллар эбит аха. Онуттан бириэмэ тиийбэт диэн курдук ким да эппэтэ. Бары бииргэ күргүөм олорон кэпсэтэбит, хайыыбыт, игин холобура санааларын истэбит. Кыра эрдэхтэриттэн наар элбэхпит иин буолан дуу хайдах да оннук бары бииргэ олорон иҥин туохтуур. Оннук иҥин суохтууллар кырдьык ити эдьиийдэрбит иҥин өр көстүбэтэхтэринэ иҥин аһаа. Мин бу кэнники кыра кыргыттарбын ити улахан кыргыттарым бэйэлэрэ ис туруктарын, туохтарын, иҥин сайдыытын иҥин эмиэ ити кинилэрэ дьаҕай көмө буолаллар. Били организм уларыйыытын иҥин барытын үчүгэй баайдык ола ууран туохтаан туран кэпсииллэр, үөрэтэллэр. Ол иһин миэхэ чэпчэки билигин. Кэнники кыргыттарбын хайыырга, үөрэтэргэ. Олох кистэлэҥнэрин этээр гыннахта, конечно, онно дьэ туспа дьэ һуу-һаа буолабыт. Ийэ аналын толорон, аха, олоҕун дьукааҕын көрсөн, бу дьоллоох эбиппин диэн хайа түгэҥҥэ эн бэйэҕин сананаҕыный? Мин күн аайы оннук сананабын. Наһаа үчүгэй. Мин этэргэ оҕолорум ыалдьыбатылар, этэҥҥэ бары сырыттынар. Миэхэ ол буолла самый главный дьолум холобура да. Кэргэним аттыбар куруук өйүүр, хайыыр. Ол буолла саамай. Дьиэм сылаас, ханан да үрбэт буоллаҕына. Оттон бу Киһи кыраттан дьоллонор диэ. Киһи кыраттан дьоллонор аха. Бу республикабыт оттон биһиэхэ бу орден ылбыппытыгар улахан көмө оҥордо. Уу киллэрдилэр. Зимняй холобура кыһыннары сайыннары туттан олоробут дии. Онон дьэ абараныы бу кыс оҕо суунара тараанара наһаа элбэх. Онно дьэ бу биһи кырдьык абараныы. Абаранныбыт аа ону улахан махталбытын тиэрдэбит. Аны бу интернеппитин таппыттара. Онтукайбыт били үөрэхпит эриин наһаа туһалаат. Мам и малышей. Бүгүн биһиги көрсүһүүбүт мээнэҕэ диэн буолбатах. Эһиги Людмила Петр Пестряковтар бу төрөппүт килбиэнэ диэн ордены ылан турардааххыт диэн биэриибитин хаҕалаабыппыт. Оннуттан бу хахабыт хирин үрдүнэн аҕыс ыал ылбыт буллаҕына эһиги хэттис ыалынан бу ылар чиэстээх бу үрдүк наҕарааданы ылан олорор ыал буолаҕыт. Дьэ ол туһунан ким эһиэхэ биллэрдэй бу наҕараада наҕараадаҕа тигистигит диэн аха уонна ол кэмҥэ билэн бараҥҥыт дьэ хайдах үөрдүгүт көттүгүт аха ол туһунан ону кэпсээтэххэ бэйэтэ туспа остуоруйа дьиэ Арай биир сарсыарда дьэ били, били оҕолорбутун оскуолаҕа таһан баран, мин оруобуна телефоммун умнан кэбиспит этим диэбэр. Ону төттөрү баран ыллыбыт. Арай телефоммун арыйа биэрбитим. Дьэ харты бөҕө кэлбит. Манна туохха Москваҕа ол иннинэ элбэх оҕолоохтор диэн Бэсчэгдэҕэ сынньана барбыппыт. Ол сынньанан үчүгэй баайдык сынньанан үөрэн-көтөн диэбиккэ дылы били алааспытыттан ырааппатах дьон Москва курдук сиргэ кэлэн олоробут диэн дьонно биһи хайыыр этибит, күлсэр этибит. Ол бэйэбит туспа группалаахпыт. Ол группабар дьэ эҕэрдэ бөҕө кыргыттар ыыппыттар. Ону көрөммүн соһуйдум тугу хардэлээбиттэрий диэммин. Онтон маннык биир картинаҕа ол туох диэн наҕараадаламмыттар диэн бурдук хас да Бирикээс тахсыбыт. Тахсыбытын туһунан туох ыыппыттар ону көрөн бараммын бастаан хайдара улаханнык суолтаҕа ылбатым ээ. Көрдүм онно бу туора биһини наҕараадалаабыттар үһү диэтим. Аҕаҕытыгар. Чэ үлэбэр тиийэн баран үчүгэйдик маннык туохтаан эйиэхэ ыытыаҕым иин диэтим. Сөп диэтэ. Ону чэ оннук били ыксыы сылдьар буоламмыт хайдах улаханнык били эмоция суох наҕараадаҕа тиксибит үһүбүт эрэ диэн өйдөөтүбүт. Оттока ханна ол Москваҕа манна им буоларын билбэппит даҕаны өйдө өйбүтүгэр өссө тииспэккэ өйдө. Онтон дьэ күнү сэбиэккэ кэлэн дьэ ол туохтаатыбыт. Өйдөөн көрдүбүт. Онтон өйбүт оло орден игин диэнин игин дьонно өйдөөн көрөн бараммыт. Хуу-ха бөҕө буоллубут. Олох иккиэн олох маны да биһиэхэ тоҕо ол орден биэрбитэ буолуой да дьиибит олох манныктар сүрэхпит олох сэлибирээн олор үчүгэйдик аһаабатыбыт даҕаны долгуйаммыт аха онно дьэ онтон дьэ били дьоммутугар игин группаларынан ыыталаатыбыт дьэҕэрдэ бөҕө буолла игин соһуйуу өмүрүү диэбиккэ дылы аха онтон сайын Дьэ бу Москваҕа бараҕыт диэннэр хайаатылар. Кимнээх биллэрдилэр? Бу маннааҕы били Минтруд ыҥыран ылан дьэ биһини көрсөн, эҕэрдэлээн иҥин оннук Москваҕа бараҕыт диэн буолла. Ол оруобуна көтөрбүт аҕыс чаас иннинэтэ дуу эрийэннэр уже көппөт буоллугут туох хайыылар диэтилэр. Били телевизорынан уже көссө ээ маннык туох дистанционно дистанционно буолар үһү диэн буолла. Ябукова буоллахпытчы. Ол иһин хамай бүтэһик биһи биһини кытта кэпсэтти. Якутия диэн. Аха. Все. Улахан киһини кытта көссөр буоллахпытчы. Ону кэргэним буоллаан оттон били бэйэбит сахабыт улахан бырааһынньыгар ыҥырбыта. Ыһыахха. Ыһыахха, аха, онно бу хайдах биһиги күнү көрсөрбүтүн, туохпутун, Баай культурабытын. культурабытын игин көрдөрөөрү уонна оттон республикабыт 100 сыла буоллаҕа дии. Онно ол этэргэ дылы юбилейнай сыл буолан, ол иһин ыҥырдаҕа дьэ. Ыҥырыы ыыппыта. Ыҥырыы ыыппыта. Россия президенигэр ол тыл биэрбиттэригэр онно ыҥырыыны туһаайда. Туһаайын эттэҕэ. Эҕэрдэҕэ эппиэттээри да. Ону туох диэтэй? Онотон ыҥырыыны туппут дойду президенэ. Толкуйдуом диэбитэ. Дойду президенэ толкуйдуох буолбута. Биһигини наҕараадалаатылар диэн Биһи ол ата син хөптөөх суолунан барабыт. Ол ата баран эрэбит диэммит отту. Түмүккэ кэллибит. Түмүккэ кэллибит, аха. Бу биһиэхэ маннык наҕараада биэрбиттэрэ. Онно бу наһаа элбэх туох көрүҥнээх. Аха, бу суолтата туохха битий? Бу буоллаҕына били улахан туохтарга торжественнайга кэтэҕин диэн. Кэтэҕин диэн эппиттэрэ. Бу буоллаҕына били пиджак ласкааннарыгар бу повседневнайга игин диэннэр аха бааллар. Икки киһи набора буллаҕа Икки киһи набора. Бу эр киһи киэнэ, бу буоллаҕына дьахтар киэнэ. Аха. Ону бу ааппыт суолбут бу манна удостоверениеҕа баар. Ол онно буоллаҕына бу туоҕунан нүөмэринэн ылан көрдөхө 501 нүөмэрдээх. Ыал наҕараада туппут эбит. Биһи буола 501-инэн ылбыт эбиппит. Олох аҕыйах эбит. 149 мөлүйүөн киһи олорор буллаҕына, онтон аха 501 диэн олох аҕыйах буллаҕа дии дойду үрдүнэн. Бу эһиги сүрэххит тапталынан толору, олоҕу таптаан, оҕолоргутун таптаан, уһуннук, дьоллоохтук, иллээхтик олорун.